Salam IT News, jumpa lagi di program berita kami. Hari ini kami akan informasikan tentang Wakil Menteri Kesehatan Iran sekaligus Kepala Satuan Tugas Iran untuk memerangi virus corona dari Tiongkok, Iraj Harirchi turut tertular virus itu. Ia mengakuinya secara langsung melalui video yang dibagikannya secara online. Kini transparansi Iran dalam mengatasi wabah mematikan itu menjadi pertanyaan. Mari simak berita selengkapnya. Kepala Satuan Tugas Iran untuk memerangi virus corona Iraj Harirchi dinyatakan positif tertular terhadap virus itu sendiri. Kepastian ini diumumkan secara resmi oleh pihak berwenang Iran pada Selasa 25 Februari 2020. Seperti dilaporkan oleh The Associated Press, ini menjadi tantangan yang dihadapi Republik Islam Iran di tengah kekhawatiran wabah yang mungkin jauh lebih luas daripada diakui secara resmi oleh pemerintah. Sebelumnya, Wakil Menteri Kesehatan Iraj Harirchi sempat menyampaikan konferensi pers di Teheran tentang corona hanya 1 hari sebelumnya. Saat itu ia berbicara untuk meminimalkan bahaya yang ditimbulkan oleh wabah mematikan itu. Juru bicara Kementerian Kesehatan Iran, Kianosi Jahanapur, membenarkan bahwa Harirchi tertular virus itu. Harirchi secara langsung memposting videonya yang menyatakan bahwa ia terkena virus. Dalam video itu, ia mengatakan telah mengkarantina dirinya sendiri di rumahnya. Dia berjanji bahwa pihak berwenang akan mengendalikan virus itu. Saya mengalami demam semalam dan tes pendahuluan, hasilnya saya positif. Saya sudah mengisolasi diri di suatu tempat sejenak dan sekarang saya mulai minum obat. Kami pasti akan menang melawan virus ini dalam beberapa minggu ke depan, kata Harirchi dalam video itu. Dalam laporan BBC menyebutkan bahwa Harirchi sesekali batuk dan sempat berkeringat saat dalam jumpa pers dengan wartawan di Teheran sehari sebelumnya. Berbicara saat konferensi pers, Harirchi menolak klaim dari anggota parlemen untuk bahwa pemerintah menutupi wabah tersebut. Sebelumnya, anggota parlemen Ahmad Amirabadi Farahani menuding bahwa COVID-19 sudah muncul di 3 minggu lalu, sebuah kota suci bagi umat Syiah. Ia mengatakan bahwa 50 orang tewas di kota itu. Sementara itu, Uni Emirat Arab melarang semua penerbangan ke dan dari Iran karena virus corona baru. Itu terjadi hanya sehari setelah penyebarannya dari Republik Islam diumumkan di beberapa negara Timur Tengah. Iran sebelumnya meningkatkan jumlah kematian angka resmi dari virus mematikan itu menjadi 15 orang meninggal dunia, di antara 95 orang dikonfirmasi terinfeksi. Laporan yang saling bertentangan dari pemerintah dan anggota parlemen Iran menimbulkan pertanyaan tentang transparansi pemerintah Iran mengatasi wabah tersebut. Juru bicara Kementerian Kesehatan Iran, Kianosi Jahanapur, selama wawancara dengan televisi pemerintah Iran mengatakan ada 95 kasus yang dikonfirmasi dari virus di Iran, banyak kasusnya di antara terkait dengan kota Qom. Presiden Iran Hassan Rouhani berusaha meyakinkan dalam pidatonya pada hari Selasa menyebut bahwa virus corona baru sebagai penumpang yang tidak diundang dan tidak beruntung. Kami akan melewati corona, kami akan melewati virus, kata Rouhani. Uni Emirat Arab mengumumkan larangan penerbangan dari dan ke Iran. Uni Emirat Arab adalah tuan rumah bagi maskapai penerbangan jarak jauh Emirates dan Etihad. Negara itu menjadi rute transit internasional utama bagi 80 juta rakyat Iran. Larangan penerbangan yang akan berlangsung setidaknya selama seminggu itu menunjukkan kekhawatiran yang berkembang atas penyebaran virus mematikan itu di Iran. Otoritas Penerbangan Sipil Uni Emirat menyampaikan pengumuman melalui kantor berita WAM yang dikelola negara hanya beberapa jam setelah Bandara Internasional Dubai mengatakan akan ada pembatasan penerbangan di sana. Semua pesawat penumpang dan kargo yang bepergian ke dan dari Iran akan ditangguhkan selama 1 minggu dan bisa diperpanjang, kata pihak berwenang. Keputusan itu adalah tindakan pencegahan yang dilakukan oleh Uni Emirat Arab untuk memastikan pemantauan ketat dan pencegahan penyebaran virus corona baru. Demikian bunyi pengumuman itu. Emirates, maskapai milik pemerintah yang berbasis di Dubai, terbang setiap hari ke Teheran. Perusahaan penerbangan bertarif rendah, Fly Dubai, terbang ke beberapa kota Iran, seperti halnya maskapai berbiaya rendah yang berbasis di Sharjah Air Arabia. Pengumuman itu setelah Bahrain mengatakan akan menangguhkan semua penerbangan dari Dubai dan Sharjah. Kementerian Kesehatan Bahrain pada hari Selasa meningkatkan jumlah kasus yang terinfeksi dari virus baru menjadi 8 kasus.
Pemerintah Bahrain mengatakan semuanya telah melakukan perjalanan dari Iran melalui Dubai. Dubai telah men-screening semua penumpang pada penerbangan masuk dari Tiongkok, di mana wabah dimulai pada bulan Desember. Maskapai penerbangan jarak jauh Emirates dan Etihad adalah beberapa dari beberapa maskapai internasional yang masih memiliki penerbangan ke Beijing. Sementara itu, Afghanistan, Kuwait, Irak, dan Oman juga mengumumkan kasus pertama virus corona pada hari Senin 24 Februari 2020. Penularan itu menghubungkan mereka yang terinfeksi pernah bepergian ke Iran. Sementara itu, Kementerian Kesehatan Irak mengatakan 4 kasus baru virus corona didiagnosis di Provinsi Utara Kirkuk. Laporan menyebutkan mereka yang menderita adalah anggota keluarga Irak yang kembali dari perjalanan baru-baru ini ke Iran. Irak mengumumkan penemuan kasus virus corona pertama di negara itu pada hari Senin di kota suci Syiah Najaf. Irak sebelumnya telah menutup pembatasannya dengan Iran untuk warga negara Iran, tetapi tampaknya rakyat Irak masih dapat melewati perbatasan. Di Pakistan, sekitar 100 peziarah bagian besar minoritas Syiah Pakistan telah dikarantina di sebuah gedung pemerintah setelah kembali dari Iran. Para peziarah telah kembali sebelum Pakistan pada hari Sabtu 22 Februari menutup perbatasannya dengan Iran pada persimpangan di kota Taftan di Provinsi Balukistan Barat Daya. Lebih dari 7.000 peziarah Pakistan masih tinggal di Iran, di mana otoritas kesehatan harus menyatakan mereka bebas dari virus corona sebelum mereka bisa pulang. Pakistan pekan lalu menghentikan operasi penerbangan dengan Tiongkok. Ian Mackay, yang mempelajari virus di Universitas Queensland, Australia, kepada Associated Press mengatakan bahwa angka terbaru tersebut berarti bahwa Iran dapat menjadi tempat berbahaya untuk menyebarkan virus corona ke negara-negara melalui orang-orang yang melakukan perjalanan ke Iran, sumber virus corona di luar Tiongkok. Beberapa waktu lalu, Menteri Kesehatan Iran Said Namaki mengatakan kepada TV pemerintah Iran bahwa para pejabat Iran hampir yakin coronavirus COVID-19 tersebut berasal dari Tiongkok ke Qom. Ia juga mengatakan bahwa di antara mereka yang meninggal dunia akibat terinfeksi virus corona COVID-19 adalah seorang pebisnis yang secara teratur bolak-balik antara Iran dan Tiongkok. Ia menggunakan penerbangan tidak langsung dalam beberapa minggu terakhir setelah Iran menghentikan penerbangan penumpang langsung ke Tiongkok. Said Namaki tidak mengatakan kapan pebisnis itu kembali dari Tiongkok ke Iran ataupun langkah-langkah yang diambil petugas kesehatan untuk karantina dan memeriksa orang-orang yang kontak dengan pedagang tersebut.